Dan yang terakhir, yang kira-kira perlu dengan penjelasan. Siapakah perawi hadis al-kidzbu ala ummati? Lagèe-lagèe nyang phôn di dalam tulisan al-kidzbu ala ummati nyoe hadis. Karena nyoe kon, nyoe hadis kon, tapi soe perawi. Jadi tahap dua phôn. Sebelum menyatakan soe perawi, tanyong lé nyoe hadis kon. Man meunyoe keu hadis, keupeue biasa perawi. Maka dengan sendiri jih adalah hal yang disampaikan oleh ayah. Benarkah al-kidzbu ala ummati? Iya, tetapi perawinya siapa? Kalau al-kidzbu ala ummati bukan hadis, perawinya dak usah tanya siapa orangnya. Demikian, mohon ayah memberi penjelasan. Terima kasih. Al-kidzbu ala ummati. Nyoe bèk lé nyang ka kheun hadis dan bahasa Arab hana beutôi. Jadi, nyang geutanyong perawi rawahu nyoe meukawan. Ya? Kira artinya nyoe meukawan dah. Al-kidzbu ala ummati, jadi bahasa meukawan. Nyoe hana tuléh beutôi bak nyoe, al-kidzbu ala ummati. Ya, ya. Pakon nyang peugah? Ha, sabab meunyoe kidzbu buet, sulet, sulet keu umat lôn, nyang umat Nabi ureueng. Pakai kheun al-kadzibu ala ummati, nyan mungken lam bahasa Arab nyang cocok. Al-kadzibu ala ummati, ureueng nyang sulet keu umat lôn, kheun Nabi ureueng nyan cocok, mungken nyan. Tapi nyoe hana kheun keu Nabi jih. Dan jadi kabeh kamoe peuriksa mandum saboh bina inoe. Ka lheueh geupeuriksa hana hadis, jangankan lam kitab hadis, lam kitab pura-pura hana. Ya, Nawawi ka dijelaskan silam jih. Pat keunan teubiet, nyan sabab ureueng meutaubat. Na hadis akan troh bak saboh masa, pimpinan-pimpinan nyang sulet, nyang soe nyang jak bak pimpinan nyan jak peubeutôi ureueng nyan, nyan ureueng nyan kon golongan lôn, lôn hana meusapeue buet deungon ureueng nyan. Berarti lé Nabi geupeusidroe bak ureueng nyang jak bak raja sulet, ngon nyang sulet. Beda lom, ureueng nyang jak bak pimpinan-pimpinan nyang sulet, nyang beubeutôi lagèe nyan, kheun Nabi lôn teuleupah ngon ureueng nyan, ureueng nyan teuleupah ngon lôn, ya. Dan ureueng nyan bèk harap jak bak tuan lôn, kheun Allah Taala. Nyan nyang hadis. Cuma dalam hadis nyan ka paham di mana. Meunyoe nyang sulet-sulet, dia tahu Nabi, tahu Nabi. Cuma nyang lafai al-kidzbu ala ummati nyan hana hadis, dikheun-kheun lé ureueng taubat. Nah, nah, nah. Karena tuan, akhir tinggai dua teuk. Didahului oleh daripada Imam Rafi'i, dan akhirnya kalau sepakat dengan Nawawi sama dengan kajian kataan. Maka Abu di Banda Aceh sebagai Imam Rafi'i, peue ka nyang peugah sampaikan lé ayah, memang na bak laén, mohon Abu memberi penjelasan. Alhamdulillah, seketika ulôn menjadi dai di dalam penjara preman di Jeddah, Arab Saudi, Teungku. Dai nyang pidato nyan ngon bahasa Arab, bahasa Inggris, ngon bahasa Aceh. Karena penjara internasional. Jadi na lhèe boh jilid kitab nyang nan jih Mawaridudz Dzam'an fi Durusil Azman. Meunyoe taterjemah, yaitu tempat kembali orang-orang yang haus untuk mempelajari kejadian setiap masa. Lagak that atoe nyan, hal-hal nyang hantom tateumeung bak kitab laén, na inan, tinggai lé lakèe bak mudir, mudir pun, mudir penjara, mudir nyan direktur penjara. Pak, neubi kitab nyoe lôn bloe lhèe boh. Kheun gobnyan, kalau ituléh nan la, apa, yuwazza'u majjanan, la yuba'u wa yuwazza'u majjanan. Tidak diperjualbeli, tetapi diberi secara gratis. Jadi, meunyoe dibeli, apa nan, diberi secara gratis, kan jeuet-jeuet lhèe boh. Apa ka lanjut keudroe? Ai lôn na pesantren di Meuram. Jadi nyoe kitab nyoe hana teumeung lagak that lom. Oh, jeuet na jih dika dan hak bèk ceuramah-ceuramah inoe jeuet lhèe boh. Jadi mulai hana biru. Na teuh meuteumé hadis nyan memang ditulis al-kizbu ala ummati. Tetapi na penjelasan di sinan, al-kizbu nyang masdar nyan, nyang dimaksud isim fa'il, al-kazibu ala ummati. Nah, inan. Cuma nyan meunyoe tanyong kitab nyan hôi na bak lôn, ma hôi na mita kendali ke tempat nyan, hana tuho gam tipreuk, bersiprak, na lé bertempat. Bersiprak. Ha, jadi, nyoe nyang pakon mita na, watèe meuteumé di lam peuleumah teuma ureueng. Ha, jadi, orang dusta itu bukan umatku. Jadi, dusta nyang nyoe, dusta nyang hareuem. Mam nyoe dusta nyang wajéb, si umatku. Nyoe dusta nyang hareuem nyan. Umum jih nyoe dusta nyan kan hareuem. Tuléh hareuem. Umum jih. Tapi na nyang wajéb. Lagèe contoh, umpama jih, gob nyang beulindong ngon tanyoe, hana salah, tapi meupoh di keudroe. Dan nyang meutom nyan hana, dan padahai na yoh anjang nyang teupeuduk. Hana peugah, nyan ka wajéb nyang tuléh, bèk nyang nyawang gob. Ha, nyan na hadis nyan. Cuma nyan tu karena hana dalam kitab hadis laén, tetapi dalam kitab Mawaridul Dham'an li Durusil Adnan. Barangkali nyan kitab nyan hana peubloe. Bèk tapeugah Indonesia, di Arab pun hana peubloe. Sebab yuwazza'u majjanan, dibagi secara gratis kepada penjara-penjara Arab Saudi. Ha, jadi nyan na lôn teumé, mam nyan teuh. Perawi pih hana teuingat cit lé. Tapi jih nyan kita kembali, kita lom, dan kitab nyan jilid keupadub, dan na sa, na dua, na lhèe. Rayeuk jih ubit kamoe meumasjid, sama-sama. Cuba that jih. Inan na cerita mandum nyang aneh-aneh, hantom tadeungoe na inan. Ma, hana neupeugah cerita nyan, keunan hana hubungan ngon nyoe, tapi le that. Jadi nyan tu, sementara kita berdua. Untuk tapeunafi 100% pih han jeuet ilèe, hana tapeukheun teuma 100% nyan pih han jeuet ilèe, karena gam rawi gam teukalon. Hék lôn mita-mita hana tuho. Mapeulom nyan, hati-hati, kan watèe jak nyan, ka tungkat nyan, bah ni. Alhamdulillah kita. Jadi, insya Allah, nyan watèe nyoe kita jak, mita teuma, na watèe-watèe laén teungoh, mudah-mudahan berpuji disampaikan kembali. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pernyataan yang kena sampaikan oleh Rafi, tentu kalaupun al-kizbu la ummati, tapi al-kadzib, artinya masdar bermakna isim fa'il, kalau sudah terpindah ke lapéh, pindah dari tulisan mulut dengan makna yang lain, itu paléng kureueng ilèe meunyoe dang-dang peunita peue na peurawi peue hana sahih hana, nyoe istilah lughat Arab ai timpati. Kemudian jeuet keu hadis nyan, tergantung kira-kira takalon peurawi. Meunyoe al-kadibu la ummati, istilah lughawiyah adalah beutôi. Ék nyoe teuma tergantung kepada peurawi. Apakah rawi jih sanad ataupun rawi jih nyang laén-laén ék sahih, maka barulah sahih. Kalaulah memang perawi dan tetap itu sahih dan silsilah jih hana kira-kira putôh, maka walaupun tulisan al-kizbu la ummati, artinya al-kadzib laisa bi ummah. Mungkin begitu penjelasan. Alah, kira-kira jih untuk tambahan terakhir daripada Imam Nawawi, karena bila ikhtilaf Rafi'i ngon Nawawi, Nawawi cok ilèe, Nawawi bibit, Nawawi nyoe nanti nunggu. Terima kasih. Nyoe watèe ka panas. Nyoe Imam Rafi'i ngon Nawawi nyoe ka heboh. Tapi hana peue-peue. Nah, lôn tuan telepon ubena ahli hadis UIN Jakarta, Syarif Hidayatullah, jih narik doktor sini. Lôn telepon lom ahli hadis ngon doktor Jafar, ya. Kalian kan, lôn tanyong meuta saboh hadis droe doktor, doktor ahli hadis bena sikula nyang raya-raya ka S3, S3, ka S5. Nyoe bèk es krim meunurot buah. Ci meuta, teungoh uroe nyoe ijaweueb, hana meuteumé. Ubena kitab-kitab hadis hana meuteumé. Cuman pakon nyan jangankan hadis, peue geukheun aleh, nyan mupalsu pih kon, sapeue pakon. Nyan haba profesor doktor nyang ahli hadis internasional. Berarti kitab nyang geuba lé Rafi, nyan hana meuho kitab. Hana meuho. Oh, hana meuho lom, nyan hana muktabar. Ghairu mu'tabarah. Ya, nyan harôh tautamakan keu Nawawi lé siat, Nawawi Basrah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian adalah jam telah menunjukkan jam zuhur dan akhir jih akan disampaikan oleh Abu di Pondok Batèe sebagai adalah penyampaian yang terakhir. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ulôn sampaikan, ulôn peugah sebagai syahid dan sebagai dalil. Ban barô nyoe, ka lheueh teurimong surat undangan di sinoe, lôn jak bak Abu Samdi. Di Abu Samdi. Oh, nyang ka meusti nyang ka sabar, nyang terakhir deungon barô. Nyoe al-kizbu la ummati, di Abu, Abu. Gaweuek Abu. Nyan makna hadis. Matan hadis hana makna. Dan itu dalam matan hadis, na dalam Sunan Nasa'i dan Sunan Abu Dawud, Muslim, "Man kadzaba alayya muta'ammidan, falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Tabawwa' nyan syahid. Syahid nyang keudua. Mantong meubeuet aneuk ibu bak ayah. Dan itu jam dah, bukan bukan. Di Teungku Caketa, sidroe ureueng malém nahu di Aceh Utara. Urusan nyang masa nahu nyan. Nyan masa laén hana keuninggalan jih. Geudeungoe gak na teungku nyang sidi lam peuranan. Jalan that peurabat dan malém that. Abu Caketa di mana saja dipeugah dakwah hana teungoh. Berhubung karena dipeugah malém that, terjadi lalu. Tidak aku nak. Betul. Di teungku nyan bukan berikat, di nyan rekam nyoe juga. Nyoe ka neujanji ngon lôn, nyoe lôn, lôn keu nyoe, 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 demi nak beuet. Nyoe hadis Nabi, "Al-kizbu la ummati." Teuma geudeungoe lé Abu Caketa nyan ka bukan. Mungkin ulama nyoe. Bukannya orang kawan. Nyan kita kata ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian, suara yang akan disampaikan yang terakhir, kalaupun bukan 100, nyang 90 leubeh nyang bahwa al-kizbu la ummati kon hadis. Walaupun dia itu makna hadis. Meunyoe lagèe nyan, peue nyang na lam tulisan kitab liput masalah nyan mandum makna hadis. Dari masalah pun soal jika berapa perkara rukun sembahyang, nyan di makna hadis. Jadi dengan karena yang demikian, nyang peureulèe bicara jih meunyoe ék jeuet. Karena ureueng nyoe kana satu memang ketentuan nyan, bèk lé tagunakan sesuai ngon hadis Nabi, "Al-kizbu la ummati." Tetapi adalah na bahasa lain yang tidak mengurangi pengertian adalah sulit itu merupakan barang yang hana memadai dan barang yang hana diakui oleh baginda Nabi. Ha, mengingat jiem memasuki jiem zuhur. Yang dilakukan acara adalah acara muzakarah dan acara dipimpin oleh dayah dan oleh abu. Sehingga adalah bèk dua di dalam muatan. Muatan yang pertama hasil muzakarah dan muatan yang kedua tidak melakukan salat tepat pada waktunya. Maka karenanya secara geutanyoe taakhiri nyoe, karena watèe salat ka troh, tetapi sesudah makan itu, insya Allah akan na bicara di dalam watèe makan. Kalau geutanyoe na lakukan lanjutan, insya Allah melakukan lanjutan. Kalau dalam ketentuan pertemuan itu hana lanjutan, maka nyoe merupakan adalah penghabisan muzakarah pada uroe nyoe. Demikian, terima kasih. Akhirnya, acara nyoe lôn kembalikan kepada panitia pelaksana dan kepada adalah ureueng panitia di tempat nyoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.